Umbutho ozimeleyo ojongene norhwebo lwecuba usa urhulumente kwiinkundla zamatyala ngezityholo zokuba akukho bungqina bubambekayo bokuba icuba linwenwisa intsholongwane yecorona. Ukant'ingcali kwimiba yerhafu umnumzanha uthi iarhente yeli eqokelela irhafu iSARS iphulukene nemali efikelela kwi-1.5 billion rand ngenyanga ka-April kuphela kwintengiso yecuba notywala. Ukuthengiswa kwecuba notywala kubhangisiwe kweli lizwe ngeli xesha lokumiswa ngxi kwentshukumo, nangona ngaphambili umongameli Cyril Ramaphosa waye wabhengeza ukuba ukuqala kwenqanaba lesine lale lockdown ukuthengiswa kwecuba kuza kuvumeleka. Kodwa eso sigqibo siye sajikwa libhunga likazwelonke eliqubisana necorona. Kungoku nje umbutho ozimeleyo ojongene norhwebo lwecuba usurhulumente kwiinkundla zamatyala ngalo mba. Lo mbutho utyhola ngelithi urhulumente akanabungqina bubambekayo bokuba ukutshaya icuba kunwenwiswa lentsholongwane. Kusenjalo ingcali kwimiba yerhafu umnumzanha uthi iarhente eqokelela irhafu kweli lahlekelwe yi-1.5 billion rand ngo-April kuphela ngenxa yokungathengiswa kotywala necuba. Uthi imali ephulukene nayo le arhente kwintengiso yecuba kuphela ifikelela kwi-300 million rand kwaye nerhafu yentengo ichaphazeleke kakhulu. So the loss extends further. I did some rough calculations and calculated that in relation to the loss of excise duties on cigarettes, which has been estimated at 300 million rand, the loss of VAT is a further 80 million rand. And that's just in relation to cigarettes, and that's just for 1 month. Umnumzanha uthi nangona kungavumelekanga ukuthengiswa kwecuba kodwa abantu bayaqhubeka bethenga icuba ngongekho mthethweni, nto leyo ilahleko nangakumbi kwimali eqokelelwa iSARS. There seems to have been a large number of police busts of illicit cigarettes. Now, what is interesting is that any cigarettes that are available for sale today are, of course, illegally available for sale. Ukanti ibhunga likazwelonke eliqubisana nale ntsholongwane lithi isigqibo sokubhangisa ukuthengiswa kwecuba sithathwe kwiinzame zokukhusela impilo yoluntu. Kwiindaba ze-SABC ndinginobathembu Zantsi.